kangkan kayum dé, asiné mirobom kan, asin sé amin ké yop kan, ognamé. O nani kakí bí ager ger molang, kiro pandit pakan, thermometer dirgékang, ognamé. Ai kapé sumpi kan tani sé, toyem tobaré. Ai Mising ni toma mongaba mabong, aptu della. Ai supak ngo Bhojpuri lopé angge bong. Supak lopé gípí toma je. Kapé bí néngémpé sékol lagi kanai. Sémpé méma sangmapé atai donbor mé toya lupé mílo kabo maye. Donyi sé agom aipé kara bíksa dun émpandak. Su 12 baji paye. Yowai, tapo bo mikké lengge sé donyi so gípé mílo. Ai, dolu so dudom so dulu sinur sunamam kangkuma. Bakamaré gurgurela namna dudak da. Kapé silo dolung gípam tonam, iyem balen chupam na basul lungkasong. Anpo paye, sékom kabom suluji. Runena rutente kui, punena putente kui, sana modi setur poturan mang, jomna gombom tengkui. Oi, muru adung nati. O, girin chupakpé girin napé. Ai, sékobun bala muru ayam ngode. Gípíma poto. Tukun choki jiran poine. Gípíma poto panchakar bun. Ei, tato, sob kato. Supak lopé okko minimum na atai donbor bí gilen gamapé. Sasa, ani no gam sob gato. Ngo lubipé. Ayo! Okko, sékom no luto, moru ayam na. Ayo, tato lumabo, lumabo. Ma. Ayo, tato lumabo, lumabo, nom mei kumdung lumabo. Ayo, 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 tukuni usangka, ayo. Pasudang supak sala. Lékodang ngo moruai moruai émnangka, sémíp tukuni ém ranpak kusuye. Mensar unam toyadung émna silo ayap kilém pato. Tukuni usangka to padanto. Míjingala émpai siyum siro, tína donan kamala aglíng sala ngongai dudak. No no lo luyo sulíkla, édumém piporing abomin. Émdaggom noluk míjingala émpai khatara baddanda, ngenman ko tatkin ma. Míji tani édémpé idak bonana. Odokko komnatna, ayo puri kisa. Deurighat ebong Sunarighat, isek tuko lamba arado, andeng andepé galuk gene, andeng andepé ikkat gene, konenge, sogamna uyu ako lendugam nanglu tatpadu. Are? Dokke, Yadoli Morangké lukampé, bí Silapothar gígela, Yummar yopé gísak lamba dok gídoko uam, édé uyu débím, igit simadém itom na tatpadung. Émpila réngama, noluk appíngé, aiko mangam, rusu sula lelangka, kasu sula lelangka, ayu kumdo gílen gamo mapé lelangka, silok longosé, airupé, aima biyabomdung. Aropé réngama, édé konang kídídok, andeng andepé albina lendop gánam kídídém kala, uye sinne kayot gádubong, kattani kayot main baru. Ngok susang asinse, popide aire, denggo denggo ngola, somana naire. Oi, popira ira, édé gattunam andeng andem ten kídídém, gage gage la olop tolop sutgo lutok dei. Télé télé gísak lambete, émpai nolum sogamna, uyak lendungam dang mija. Ayop tochululang. Okolo bawa, oko uye lendungam dang. Ai, sékom gísubom sula baru sogloko, sé kona sé irat kanai. Oi, siyum sirok din kala aima, olop tolop gígonam aima. Odokké nom ngo díglen, bala okai ké, bala bala bala, kindoi na dok omanam dochu kamna. Nom kopa ye de edilai. Supak nolu, ege sum de, ege sum kisul luta. Apin komota. Okotani ai yameb laine, sebeng ma puman konang kídí sémnu. Bele Pingki bulu dugo lule. Ngolu gong kati kamu lagi sum penam ma pin ma penam mem de. Oi, maya pina rogom ma, garung kui kangkumai. Sungo, yabuna pakin ma dutar dutar duye dei. Odokké, Jomut Kalang, Nabilingké, Yapom Pagela, Aram Batokumang émnam film dém, sukké apané December 1 do release yamna bí ludagai, odokké Jomut bílang Nabili bí, takam Mising réngamé kabipé lage émna takamém kumka. Kapop lagidak baru Jomut Kalang Nabilingké film rungé. Manam kene bí ager ger bala hangki re min bit pakan. Ognama. Hei, he kosa ok tadu nau lulun. Anu nite moko mana dungana na. Kapé baru siddin donyi so nonyi, sogap latiki gípínan. Ai, ami kologai bike koi dak, cycle koi dak papoto mane. Donbor mayor kepé. Édilo paga, gari ém rasula maedi. Odolopé ami kolok kola dungnam system kama. Oh. Ngo ako dukkin malapak nonyi bilik tomam nang melun. Bike dém mépaktok. Tolo tolo tayetok déné plane émé ngo déjodak. Bike mumdokkon. Bé, cycle pedal koi tukutusun tukumasung ai, level sé mantok. Aipé aina gomé kouwa. Sémí pédaggom, ségai ségai kolo alua péidak, oko péidak dunggo dunggong gela, aiké bike ko kasu gela, duggonam dém bimang. Yorke bomyépé, sé Donbor bí, sékai losin alua bilokíma. Pumi asi biyak líklapak. Aidak aidak kouwa, no ngolu opané malang, sémpé ita gíta sul domané kapíyén. Otoromé, oi Otoromé, ei, sang aimarane. Sa, ko kídínga, sang koi típalík polai, mote lambé gínam agéré. Oko sangén? Oko sangém menu tíyébon. Lal sangém na tídak bon aru. O, aiyé baru, gakir sangém na tíngkedung ané. Babu, babu, sidé sangém bombu bitung aboi. Édék koyam, Otoromé bísin aiyop, kirjongé kabong. E bhai, bélém kangkíto. Kapikan. Mosto né kominé bhai. Asap duto. Babu, sok lato ako. Télé mino manyi tém ngo mitak. Édém agbo lato ado ako. Odokko téra, airup gígo porongém iyoka. Ukum sé sémpé kangkanopé dumílo yam aidang. Babu, gígoma. Ngolu métungai dolu sém airupé ngolu akoi pangkí madatu. Émpila ngolumé ajjoko yummari muwopé gígo boyamílo aidagai émna métagan na. Ma, kouwa no kinmang. Sé jaga sé, ajjoko siksik mingming la yummari pé míloi, télé télé tílí ríkdung ko side tok té gísek lambé, té gísek lambé do, koné sogamné uiyé lendak. Konéngém aimang aima bidak. Konéngém sogamné uiyé, éda ko ko uiyén. Édémpin uiyé télé gísek lambé dungín na. Longko ngoluk ajon konéngém aimang aima bigela moke pakto. Édé, létík aman uidéma. Édé létík agela gom léppo kadak. Odokké bandor tuppi kané uidé pak. Sim kayumadom, bím ngo kiru rukpé rukgab danyé. Rukgab yén no kapé kouwa. Bí koné ngo amin madang né, kouwam tu mamangai. Édémí pém tajin kajin mapé, Donbor mé reject pak yémílo Donbor bagling sadang. Ayop tadam poto pé nagomém. Kouwa, no édé uyu dé medgab lapé mílo. Nom ngo, ngok amo bari édé duji nom somjayam danyé, odokké, sé ngok kangkano no masam gom nom bité payé. Donbor mé baji yok. Sé Donbor bhi, जो बोलता है, वो करता है। जो नहीं बोलता, वो भी करता है। Aidak émílo, sim kayumadop kapolai. Até kapan na kapo kangan dei. Ale sé sin konéngém ngo sin badak bai. Det burboga, tani dém kala iri pasin madung, poso pasin madung. Uidé baru nom sogabai yelak, nom kala pak duyé. Oh please, kanyira gamyo kana, sidik seru bomru sutang malang, okol kanyirap kadang. Arsi do kasuto nam, tuti panam debian bapa kasuto, nako supak kanying amdune. Kaka, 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 he burbok sé, hijira paji pakka bopé. Hey, no néngém néma sudun. Oi, no kinchura ye kinchumaye, no néngém pai mabom sudubon. No atai Donbor bé, Donbor, ngok atai. Ei burboga, riyasologi karunna, aram néngém pé mérak bai. No sin dei, taniyém simoye. Samílo, siksik mingmik dubongo gíye kubo. Atai ngo jepé míl duglangké, dumichu lumapé. Eh, atai, no ngom ekbarok jelang, lomdan dukpuye. Heru na puina no, mariye gom ringa bom dubo, pappo gom kaba bom dubo, kapé da gom roi kala bongka. Kabikan, supak lopé uisé lenpanam maboda. Soklo ko deri kaje. Nitom koi mokan mot popé. Popura, popura. Popira, popira, dangolune popira, de manula dulinge, noging kampeme polanga. Denggo, denggo, la, yang magola, denggo, denggo, la, lang denggola. Dala la tiki gina ko. Dalam nei ka uyam na bocham tagla dun. Janu, paas aao na. Touch me, baby. Anjik korik da. Oh, anjik korik dange. Oh, anjik korik ko dangana. Oh, no nai, sagi sang lamba dok, badong iki da. Nom silo kala kapam na do poeji. Kayang malik te. Kayang malik te, lako da anti ni yura imabo. Kayang malik te. Oi, atai bé. Oi, atai bé lomto. Atai, kai, jobom toko. Supak nom, kabiaji kalang. Belet ki gatpong gatchek gela, gatko gatko rok allom yon mayem kalang. Oi, kaptu wan namang kiyo. Ngo silo, aipak pama podak. Nokkam pina ang pitane kokolo, ngo goma sem bidak gom, dimudang némpé ngoma sumang. Odokké, nolu ngokké dau kamo bari duji, édém nolu kangkan tatkanopé, ngo ukumuso dunggi ibom sabon nabongka. Kayo odokké, amor suko kangkin bongkai. Oi atai, sé tani sém kabiyen supak. Odung tapat pukpé puksan nalo tatai, gíto.